Newsbreak. Sa headlines kan mga barata sarong opisyal kang Philippine Navy asin magkailusyon kabali sa 11 pinagbayuan in buhay sa road crash sa Kamalig Albay. Magkailusyon na binawian in buhay sa road crash sa Kamalig Albay. Planong ipakasal antes na ilubong. Duwang sospek na nang habon sa buot ng generator set sa harunin sarong abogado sa siyudad kang Naga, arestado. Satellite registration kang Comelec Naga may marhay na resulta. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja Maika Angeles. Iyaon ngunyan sa pagmundo ang banwaan ni Nabo Camarines Sur matapos na anom sa indang kababayan ang pigbawian ng buhay sa road crash na nangyari kasudma sa Barangay Libod, Kamalig Albay. Ang lokal ng gobyerno kang Nabo Camarines Sur ang nagtutok sa nasabing insidente. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos makaabot ang impormasyon sa lokal na gobyerno kang Nabo Camarines Sur asin sa Nabo Municipal Police Station ang tungkol sa banggaan kang 10-wheeler truck asin UV Express na may rotang Nabo Legazpi City sa Barangay Libod, Kamalig Albay kasudmang pagkaaga. Tulos nagpasiring sa lugar kang insidente si Police Lieutenant Colonel Dominic Burigas, Chief of Police kang Nabo Municipal Police Station para hilingon ang kamugtakan kang mga pasahero. Digdi niya na kumpirmar na sa dosing lunad kang UV Express 11 digdi ang pinagbawian in buhay anom mga taga Nabo Camarines Sur. Yung road sa Kamalig Albay, galing po tayo doon, na-identified na natin. And 6 po doon ang mga taga Nabo. Isa pong taga-Iriga, 3 taga-Ligaw, isang taga-Bula, at isang taga-Naga. Sa pag-imbestigar kang Kamalig Municipal Police Station, nagluluwas na nagkaigwaning diferensya na sabing truck. Pinurbaran subot paandarong kan driver asin kan mag-andar, dai na ini na kontrol. Mampo ang pasakat na UV Express na nakadiretso pa sa ampas. As per COP, galing po tayo dun sa Kamalig NPS, si Major D. Ang initial investigation daw nila and may mga witness naman and sa interview sa driver mismo kasi buhay yung driver naka-confine. Nawala yung truck nawala ng preno. Pero initially naka-full stop sila doon sa diversion. And nung try niyang bubuhayin yun, ikadyot na umandar, then dire-diretso na po and hindi na kumagat-control. Nasa lubong niya na yung van. Then pag impact nila, sabay nahulog na din sa Kasumpay kaini siniguro man ni Nabo Municipal Mayor Fer Simbulan ang tabang sa pamilya kan mga taga Nabo Camarines Sur. Ngayon, pwede hindi ko si office, yung daron kasi DSWD. Siyempre, ayudahan tayo. Hindi bisa tao ko. Tapos kaalayan isang pato na pwede isang paduman ko. Para kadiri kang truck, para kung driver. Si driver, meron na nag-survive. Nahiling man sa footage, na talagang pinatutong naman sa kurbada. Dati naman sa report. So, larado na. Kung driver kang truck, ay gano'n sala. So, siyempre, kaso ng decision para sa matabangan, ng mga pamilya. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinagbubulong man ngunyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang 20 anyos sa si Arian Paul Manlangit kan Pandan, Ligaw City na solamenteng nakasalbar sa nangyaring road crash. Ang nasabing persona asin duwa pang kababayan kaini ang nagsakay sa UV Express, huli ta dai pa man inipano. Ang duwa kaining kababayan ang dai sinuwerteng pinagbawian nin buhay. May isa po tayong survivor, itong taga Pandan, Ligaw City, si Arian Paul Manlangit, 20 years old. Naka-confine pa po siya sa BRHMC. Sa kasumpay na bareta, dahil na madadagos ang kasal ngunyan sa Desyembre matapos bawian ng buhay sa road crash sa Kamalig Albay ang magkailusyon na residente kan Nabo Camarines Sur. Alagad may plano man ang sa inang pamilya para matupad ang sa inang plano na maging mag-agom. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Kinabahan na si Tatay Ronnie Ibo kan ang sunod-sunod niyang mensahe sa sayang aki ni si Brian, 22 anyos, kaibahan ang aagumon kining si Angeline, ang daina na sisimbag. Pasiling ang duwa sa siyudad ni Legazpi para magkuha ng Certificate of No Marriage. Ngunyan kutang December 18, ang kasal kang duwa kung nakumpleto tulos ang sa indang requirements. Alagad daina ini mangyayari, hulita pareho sindang binawian in buhay sa road crash na nangyari sa Zone 5, Barangay Libud, Kamalig, Albay, Kasuudma. Si Brian ang napapatintihan na sa saidang residensya sa Salvacion Kigatos, Nabwa, Camarines Sur. Kung arog kantong kota, nag-chat-chat ako kanya. Puro na naka-offline, so bandang alas 9, alas 10 arog kan. Dahil ba siyang sira komunikasyon ka na mo. At pagkayan man nga nadto kung pain sa Legazpi. Mig kung sino marpo. Dahil kakasalon sinda? Opo. Kakasalon sinda, sira. Pwede man. Kung aring si schedule na Unga na December po. Kung naagiso papilis kadtong requirements nira ngamin, ungan kita ng December 18, speak kabisaranan naman ni balay sa Antipolo. preparado na po. Amo na po. Preparado. Kinaulay man ni Tatay Ronnie ang pamilya kang sa iyang magiging manugang na antes man sindang ilubong, makasal man giraray, nagtugot man subot ang pamilya kang babae. Before maibig yung kasalon mangira. Pinabisara ko man po. Okay man so pamilya ko. Sa simbahan. Mientras tanto ang bangkay kang ibang biktima kan insidente na taga Nabwa, Camarines Sur ang mayo pa man sa saidang kanya-kanyang residensya. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, kabali man sa binawian ng buhay iyo ang sarong miyembro subuot kan Judge Advocate General Office kan Philippine Navy na may ranggong Lieutenant Colonel na taga-syudad din Iriga. May saro man na pasahero na taga-Bula, Camarines Sur, duwang taga-Ligaw City asin sarong taga-syudad ning Naga. Padagos sa mga bareta, anom na road crash na imbwelto ang manlain-lain na behikulo nangyari sa syudad ning Naga, Kasuudma. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Anom na magkasuway na insidente nin road crash sa Naga City ang nairehistro Kasuudma kang Naga City Police Office. Ang mga imbwelto, 5 motorsiklo, 2 kotse, sarong truck, superline bus, school bus asin motorcycle. Balik Kasuudma, nagkaigwa kita ng anong na vehicular accident kung saan ang involved kaniyo is iba't ibang behikulo. Igwa kitang naitala sa Station 5. Sa Station 5, igwang duwa na traffic damage to property wherein nangyari ini duman sa kahalabaan kang panganiban sa saro. Ang saro man is duman sa duman baga sa may McDo sa may paduman sa Rojas Avenue ba yun? Rojas Avenue. Halos puros intersection ang nangyari sa PS5. Kumbaga, siguro day nagkakaintindihan ng mga driver kung siya mainot, day nagbibigayan. So, ang involved digdiyo sarong Innova, itong yan sa Panganiban sa may Jollibee, intersection, itong crossing duman, sarong Innova and sarong Elf. Itong yaon man sa McDo, sa may papupaduman sa Rojas Avenue, sarong Superline bus and sarong wing van truck. So, igwa din sa PS4, Police Station 4, duman sa may Pakol, ang involved digtiyo is motorcycle and sarong itong school bus. School bus. And then, igwa din sa Police Station 3. Iyon na nga itong multiple
physical injury and damage to property na nangyari. So, hindi sa PS3, itong sa Peña Francia nangyari kahapon, base sa investigation, itong driver kang pick up na naka-aksidente, nakabangga katong dakol na sakayan. Ang sabi niya is napasala lang siya katong imbis na itong brake ang iaapakan niya, si accelerator ang napakan niya na nagkausa katong pagkabangga niya katong mga sasakyan na nakaparada duman, and nadamay pa itong sa gate katong may residente. So din kita sa sa police station 5 itong sarong pedestrian na nabanggaan katong nagmumotor. Sa anom na aksidente na nangyari, 4 na individual digdi ang nairido. Mayo man nagsaangat ng reklamo sigon sa Naga City Police Office. Hulit ta inagi na lang sa settlement kan mga drivers na imbolto. Si mga road crash accident kahapon na nangyari, duman sa Station 5, igwa kitang saro, ang ano lang, na-injured duman is itong pedestrian na nabanggaan kang motor. Pero sa ganyan, nasisettle naman ini, okay naman. So, nag-uulay naman duwang lado para masettle. Siguro sa bill. Then, itong multiple physical injury and damage to property, igulang duman is itong duwang na injured. Itong driver kang pick up, tapos sa motor at ayun, motorcycle na nasa duwang na injured dito. Pero sa ngunyan, base duman sa Station 3, undergoing settlement na ni. Kapabayaan kan mga driver ang nahiling nakausa kang aksidente. Huli ka ini, sinabi kang tagapagtaram kang City Community Affairs and Development Unit na si Police Captain Daisy Angeles. Kinakaipuan na rekasuhon mo na kang mga driver ang saindang sasakyan antas magbiyahe. Dapat man nakafocus o nasa kondisyon ang driver kung ini nagmamaneho para malikayan ang aksidente sa tinampo. Ang common cause kang aksidente is inot na inot para negligence kang driver. Kasi di man masabi na fault kang sasakyan mismo. So driver mismo. Inot na inot as driver dapat, diba igwa kitang samuya sa PNP. Although sabita ang mga road crash insidenta is daiman nagkokos dahil sa mechanical error, pero bigya advice pa din as driver na i-check mo sa imong sasakyan. Inot na inot. As driver, check mo yan. Igwa kitang inapod na blow baggage. So, i-check mo kabos, ang oil, ang engine, ang gulong. So, gabos yan sini-check. So, pag abot man sa driver, dapat maging extra careful. Maging extra careful kita sa pag-drive. Habang nagda-drive, dapat mayong nakakasagabal, mayong nagdi-distract sa driver, and focus sa pag-drive. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa samuyang pagbabalik, suspect sa panghaabon ng generator set sa Naga, arestado. Yan at iba pang nangingenot na bareta, digdi lang sa Janan TV 48 Naga, Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo, tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano!
The future is and we changed the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Sa iba pang bareta, COMELEC Naga may magayon na resulta sa pagkondisir nindanin satellite registration sa mga barangay. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nasa 1,900 na ang mga botanteng nairehistro kan Commission on Elections Naga kan magpo ng voters registration kang Oktubre 20 hanggang ngunyan na aldaw. Nasa 9 na barangay naman ang nabisita kan COMELEC Naga para sa satellite registration na para kay Attorney Mike Kuhugya, election officer. Mas dakol ang nagpaparehistro huli taharan ni sa mga lugar kumpara kung sila mapasiring pa sa opisina kan COMELEC. Lampas 100 ang nakakapagparehistro kung nagbabara barangay ang COMELEC. Nagpon pa kita kang October 20 kan satellite kan voter registration ta bali mga maka 1,900 na kita overall. Tapos siyempre pag napa-satellite kita ang output 100 plus po. Ang mas maganda pag nag-barangay. Ngunyan na patapos na ang bulan kong Nobyembre, igwa naman sila nakaschedule na tulusan ng barangay. Huli taang Disyembre, dakol subot na holiday ang nasabing bulan. Sa December 3, mabisita ang COMELEC sa Bagong Bayan Norte, asin sa barangay Larmaman sa December 4. Ang huring schedule ninda sa December, iyo sa December 10 sa barangay Sabang. Sinabi ni Attorney Julia na ang natadalang mga barangay ang ipapadagos maninda sa masunod na taon. Sa bulan ng Disyembre, sa December 3 po, naman pa kami sa Bagong Bayan Norte, sa December 4 sa Barangay Lerma, and December 10, Barangay Sabang. Yan lang, tulo lang garong next month. Siyempre, dakol bakasyon kaya next month. May mga mailib ng mga ka-opisina ko, kaya yan naman na. Tapos other half kang siguro mga na kita, mga 12 barangay na. Si other half po katong mga barangay sa Naga, by January naman po ma-resume. Pag naubos na ang gabos na barangay sa siyudad ng Naga, magkakaigwaliwat ng panibagong schedule para sa satellite registration sa mga barangay. Para sa GNN TV 48 Naga, Christina Canzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, Mayo pa man iniluluwas na calendar of activities ang Commission on Elections araw kan filing of Certificate of Candidacy as in campaign period. Sinabi ni Attorney Mike Kuhugya ang igwa pa lang sinda iyo ang voters registration na matapos sa bulan in Mayo asin ang barangay NSK election nagigibon sa November 2, 2026. Idinagdag kaini nangunyan pa lang aprobit sara na ang pinagigibong satellite registration kan COMELEC orog na si mga jóvenes na bagong botante para sa barangay asin SK election sa masunod na taon.
Sa ngunyan po, pinapalos calendar of activities ang COMELEC Manila. Ang igo palangan ining registration na October 20 hanggang sa Mayo. Pero sa other activity, Mayo pa. Pero ang data. Sa police report, mahalat pa nin 15 days bago magluwas ang resulta kang assessment kang City Social Welfare and Development Office Naga para sa magkakanigong disposisyon kan mga menor de edad na inbuelto sa pananaga asin panununtok sa grade 8 student na taga Villa Karangahan, San Felipe, Naga City. Susog ka Police Captain Daisy Angeles, day paaram kung isa sa angat ang kaso o iaagi sa urulay, hulit ay gong may gustong magkaso, may gusto mang mag-areglo. Padagos man girare ang pag-urulay kaini sa CSWDO. Alagad sabi ni Police Captain Angeles, kung ano man ang magiging desisyon kan lambang saro na inbuelto digdi, ang opisina kang Naga City Police Office nakahanda man na magtabang digdi. Mientras tanto, nakikipag-ordinara naman ang Police Station 3 para makaulay ang pamilya kan menor de edad na nakadulag. Actually, ang update duman is kasi ang case study ng DSWD is nagdadalaga niya ng almost 15 days. So, hanggang ngunyan, undergoing, since medyo dakol, involved na mga kaakian, so medyo nahahalayan kita duman sa case study. Pero ang aram ko kato, igwang gusto kayang mag-file, igwang gustong makipag-settle. So, medyo malabo pa kung ano talaga ang updated tiyo, kung ma-file o ma-settle. Sa ngunyan, nag-urulay pa din hanggang ngunyan sa DSWD. Pero kung ano man ang maging decision kang kada saro, syempre ang kapulisan, ang samoyang opisina is ready man para magtabang para sa ito. Itong nakadulag na saro, bali nag-coordinate na ang Police Station 3 para makaulay itong family. Sa iba pang police report, suspect sa panghabonin generator sa harongkan sarong abogado sa Naga, arestado. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa Police Station 2 kang Naga City Police Office nakakulungon yan ang duwang suspect na sinda alias Alvin asin alias Alex matapos ining maaresto kasuudma sa Zone 9 San Jose, Pili, Camarines Sur sa paagi kang hot pursuit operation sa Tabang kan Pili Municipal Police Station. Hinabon kaya kang mga suspect ang tsinelas, sapatos asin generator set kan 37 anyos na abogado kang Barangay Concepcion Grande, Naga City. Nabisto ang mga suspect kan inimahiling sa CCTV footage. Bali kasuudma ang police station to nagtala ning sarong theft incident kung saan sarong attorney kang Concepcion Grande nag-report sa police station 2 na ang sa iyang gamit, ang sa iyang generator set is nawawara. Generator set and iba na ang sarong sapatos and tsinelas na medyo may cost. So nawawara. So mga alas 3 ni aga ini nahiling sa CCTV na may nagkuha. Pero na-discover niya na nawawara is alas 12 na kahapon ng Udto. Kung saan na-discover ni dahil nahiling sa CCTV mismo na may nagkuha. Kang naaraman nila ito, nag-conduct ng hot pursuit operation in coordination ng Pili MPS dahil naaraman nila na itong taong to nasa Pili nag-i-star ngunyan. So, nag-conduct ng hot pursuit operation and nadako. Ang nasabing generator set ang nakabugtak sa laundry area. Ang generator set is nakalaag tuman sa may parang labahan nila. Sigon sa Naga City Police Office, ang duwang suspect na naaresto ang yaon sa theft and robbery personality kan Police Station 2. Ulit na dati naman ining naimbwelto sa kasong theft. Itong nagkuha kang gamit, kang item is bistado nila, na-identify nila. Kasi previous na din na
ang masasabi tang nasa theft and robbery personality na kang station. Mientras tanto, na-recover man kang pulisya ang mga gamit na hinabon kang mga suspek. Sa ngunyan, nakatalaan na i-file kang Police Station No. 2 ang kaso laban sa duwang naaresto. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, CoQuest creation kan NCF Center for Research and Learning Development as in Agraba Ventures, pigbisita kan Japan International Cooperation Agency. Ang detalye sa report ni campus correspondent Jonadel Ruby. Sa collaboration kan Agraba Ventures as in Naga College Foundation Center for Research and Learning Development, nabilog ang CoQuest Creation Program. Ang programang ini nagpapahiling ng proseso sa kung paano matatabangan asin mapapakarhay ang kapalibutan. Kasuudma, binisita ini kan Japan International Cooperation Agency o JICA para sa indang mahiling ang lugar asin mga proseso kan pag-implementar kan proyekto. Sigun kay Dr. Regina Valencia, lead researcher, ini subuot makakatabang sa pag-address kan climate change, arog kan mga maitom na asos hali sa mga bihikulo, pabrika asin machineries, sa paagi kan pag-convert kan carbon emission asin carbon credit. Matauman ininin benepisyo sa satuyang mga farmers kung saan ang kada carbon emission o carbon dioxide na napoproduce tinda, mariribayan ng kantidad o dagdag na insentibo. Ang reason why we are having this co-quest or quest co-creation is for the emission of carbon credit. Meaning to say, yung carbon emission and at the same time yung carbon credit, pwede siyang i-convert into a figure, no? Pwede siyang na pwedeng tulungan yung mga farmers, no? Farmers para mabigyan din ng tulong, mabigyan din ng certain amount or parang kapalit ng carbon emission or yung carbon dioxide na produce ng mga farmers. Yung visit ni JICA ngayon ay part of their process in order for them to be given that assurance na yung research ay talagang nag-i-exist. Kaya naandito yung JICA at the same time yung Deloitte para bisitahin yung lugar at the same time bisitahin din yung lugar kung saan ginagawa yung research. Yaon man ang representante kan JICA na sina Shiba Ayari asin Christian Vic Perez. Kaibahan si Hirozako Sakaguchi kan Deloitte na nagpapahayag manin sa indang mga plano. As you know, this global agenda more and more complex. That's why JICA will trying to collaborate with the actors and around the world. In the quest, we have because of the project, we have the time limitation of time. But in the end of the project, if we can see the any outcomes from the GRABA, maybe we can help them to the fundraising or support further steps for the similar project in the future. Sa paagi nin pagbilog asin pagpabadakula ning koneksyon, bako lang sa lokal kundi international, nagiging dalan para sa pagbubukas nin mga bagong oportunidad na makakatabang sa komunidad. Kapalibutan asin sa sektor nin agrikultura. Para sa GNN TV 48 Naga, Jonadel Ruby, Newsbreak. Mga tugang, 28 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na yan hatod sa tuya kang Naga College Foundation, changing the game at 78. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinukusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bico Affairs. Day man yung na-follow sa aming official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles asin ini ang GNN TV 48 Naga, Newsbreak.
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department, changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today. Ano, morag ka?